bakso guys, bakso Solo spesial kikil di Kediri guys. Langganan saya kalau ke Blitar mesti mampir nang bakso Solo. Enggone nek Kediri. Maghrib guys. Jadi yo enggone awake pangkah. Gorengannya, gue enak gorengannya ya, enak gorengannya. Kono, biasanya neng kono, neng aptek kilo. Bakso, bakso, bakso Solo guys. Daging durian ini aja. Bakso. Bakso Solo khas Kediri. Di sini pakai aku kok. Double ya. Sitok kayak aja lo bisa. Nek lambene dekno kene. Bakso guys, orang tumbah. Mbok. Bakso kikil guys. Piye? Mbek papat kan kurang ya. Pulang ibu. Di situ angkas menole. Ora yo ra. Bakso. Goh, man. Mana saya? Dia macam jelek gitu. Dia numpak nang kono. Jel. Kalau numpak lo. Pikir mau iki. Arep ya arep iki. Tapi ini penting kok guys, itu loh. Ini sangat banget. Satu porsi kurang, 2 porsi akhirnya. Ini yang belum dikasih saus sama cabai. Ini yang udah.